Hey, Patama kaham look doi edu dai tero sulo pondro ang korenai kaiter kop korenai jukno hani tebo suari kal kotor ke aro acomsa a suari bai baksa nugzak pai ha borok kaitor no loboi hai manai rachak lai ha Chukno hani kuchugo kaitor lobzak o sangsaro o hamzak ma bororok hampung suari rok borok bai kak laiwei chukno hawo thang bai ke mera morok nai rok hai manoi sa lai ha him dipho Suprai chungno amo amai ongka monoi sa lamano chung Bethlehem moi mai lai ano kaitor ko ang kore mo chungso to sakau kaitor suma kung etini promo Jesu Kristo samsaro ajai ka abo bok komale Koi lau mera morok nairok ni anio sapa abo ini rumo kaitor ina ejum sanai Jesu Kristo ajai ka Chrismas abo ejum soto siu Jesu Kristo ni ajai monisa Christmas le ongha abo Christmas le tu zoto sio Christmas samoyo sabo namo abo le oro melavo Christmas samoyo sia suari rok pai ha mera morok nai rok thanio pai kha suari rok tamo saha abole tini puno tunai number 1 tamo saha number 1 chukno hani kuchugo kotolok japung abole tamo Jesu Kristo kuchugo nini sakau nini bokhau famai Christmas salo aro Girzanung kamke Zenzaka nung kamke tamo nai Jesu Kristo kuchu otok nang nai abon yang chung jodo tinile tapukukukro Nini bokhau Jesu Kristo kuchuko de bukagrabai tong mayo de Nini bokhau abo chungnai nai Christmas samoyong ke naidi parao Bengaluru kamkinai maporoko painai aro Delhi kamkinai maporoko painai aro Pune de Bengaluru de Ara zezaga pokam kenai maboro Jini para tabuk le katoria abo ni bagui zezaga kam kenai maboro le tabuk le kom tumo Jini tiang le je Pune de Bengaluru Delhi de kam kenai maboro mela tumo Christmas samayo painai Christmas samayo painai Borok mela Christmas datamo Sabo kuchuk ongnai Abole borok ham kesia Christmas somoile je mon bai borok le tomayo Abo bai sanai do Christmas le Jesu Kristo ni achai monisal Nini parao exona achai monisal ongya Jesu Kristo, Jini suprai Jesu Kristo,
ni acai bonsa mo abo ni bagui Christmas samoyo kotor le sabo nai Jesu Kristo kaitor bole bungle abo chungka ham sinai Jesu Kristo Christmas samoyo kotor ongya ke desa na bung borok kotorong ke tamo bungle bakatelario angle kilario abo satan mokha abo bai kamai motha ni bisino abo ni bagui kaitor chini Christmas kotorong ke tamo nai oi ni palkam abo sabi mo pina sabi kokroi abo bai chisa kaitor chini Christmas kotor ke angle angle nai abo bai nai abo bai samai nai abo ni bagui tini nakukuturo Nini nakumo sabo katorong nai Christmas samoyo kaitor chini supray Jesu Kristo kotor kutsubu nai abo ongya kita mo nai Christmas olim hai nai ang lekan chini desu de basal kamya ke angle Christmas le Christmas samoy ang lekan abo ba sanay ma nela porok no Masale thang mayang le abo bayang ke Christmas le ang le Christmas wale girsa le thang niya abo porok abo de bagui ini tumo so Jesu Kristo Christmas mo mini kapumo mini ni zero kotor ongya pe desa to sabaw nai abo swariro siyo mera separ rokle naidi mera nai ma borok amodo naidi borok chini level baile bungle mera nai ma borok tabuk le chungzo to siyo guru nai ma borok e para samo musuk nai ma mela tamo abo borok nai ke chini level ba aro pina to lau do aro mera morain morok nai rok le koilau tamong ha bo borok le borok ni tolau tomodo bung ni kam le tamong nai mera sepat do bung ni thanyo saha Jesu Kristo le borok kotor thanyo ano gorib borok thanyo Jesu Kristo le kutsu ongnai kaitor le kotoro ongnai abo swari saka abo bai dini prumo joto kisao kainai ma borok bukhao sabo kotor sabo kutsu nini bukhao nini nokhumo abo chung kaham ke nai aro number 2 tamo saha o samsaro boham jakma borok hamtung koilale borok bai borok le ham jakma kurui borok nais leo जुदा जाति बाई सरल जाति बाई अहम जाति बाई सब समय बेजाल बुओ abo Jesu Kristo e payata mo sa
Motamnai sa Jesu Kristo borok by borok hamzak makpuruy Jesu Kristo paiha hamzak mal samsaro joto borok sakao hamzak ma ko hamzak ma borok abo swari rokka bechaku abo bai ini rumo Jesu Kristo bai chung hamsak ma kaham ke join ke abo pai ke tamo para borok samsaro borok joto hamsak ma bai chung himnai hamzak ma bai chung tongnai hamzak ma bai chung tamo samui joto kenai abo story ro God bicara abo ni babu Jesu Kristo chini naike pai ha abo pai ke tamo Jesu Kristo joto foundation hamya borok tongnai ma borok le para borok bai motha joto borok bai hamzak ma bai borok le tongnai ini puno joto abo bai tongnai le abo borok le tongnai sule abo borok le tikure abo bai sanai ma borok le mela tomo amu sob samayango sao tini pruma abo bai chung le samaya online hamzak ma samsaro joto zati takupukuro abo joto zati sakao tamong nai hamzak ma chung tong nai aro number tino control nadi joto swari tamo saha meramorai morok nai rok thanyo tamo saha thangdi Bethlehemo Jesu Kristo achai kha bos sorry rok sakha abo pai ke tamo mera morok nai rok tamo saha himdi tho suprai chung no amo hai ong ka honoi salang mano chung Bethlehemo thangoi nai layano sorry rok kok saha abo bai mera morok nai rok tamo saha himdi tho haidi Jesu Kristo Bethlehemo amnai Jesu Kristo Bethlehemo achai ka abone bawai tangui nai mera nai rok no saha abo bai chung o Jesu Kristo le edi 4 de edi 6 de achai kha abo nai ke tabuk nai ke 2000 age Jesu Kristo Bethlehemo achai kha tabuk le pak tini o pokha Bikhay uta to ni mo call paile tabuk le maya khali video ro le tamodo Jesu Kristo le 2000 age Bethlehemo achai kha abole 2000 age rom kado tabuk le ini mo call paile abole sabo bai
le Jesus apesu Jesu Christo le bethemo achai ka abotini le tamong nai Jesu Christo Bethlehem le tamong nai zeda mo tabugle mo ko mai ko maya tabugle tamo Bethlehem le borong nai Bethlehem le chini ko pao nai Jesu Christa yang achai ke tamong nai yang Jesu Christo achai ke yang Jesu Christo abo bai nung yang achai ke tamong nai yang achai ke nung mer जीवन बाइनुं तोंमायो अबो बैसाखा तिनी प्रमोद बुक नाइटी क्रिस्माले रविबारो नाइ चुंजोतो सियो क्रिस्माले कहम के निजर पोखाओ नाइ मा पोरोकले Christmas paike tamong nai Christmas paike tamong nai nai di ba mera morom nai rakno Jesu Christo Bethlehem achai kandukha abbo paike tamong kha bungni niser am khenai ma jagau tham ke lamau tamo masaye Jesu Christo Gandhi chape khamno abole tamo bokhao Jesu Christo achai ke tamo nai Christmas pai ke zuda ramao abole polakha komodo Christmas le khali chanai ma Christmas le Jesu Christo ni achai ma nisal kholak thar amodo bole abone bagui khali pakhande bai chungmukhe Christmas le samai chungle fe omna abone bagui tini Christmas ainai sabo bai to Christmas le ainai so to ainai borok Christmas kaham ke Christmas kanai ma borok le bungni tongmul le slide onai do tamo bole koila le girsa le sob samai punya borok Christmas Bethlehem Zagau Patnai Ma Aro Pokhao Jesu Christo Achai Nai Ma Borok Le Christmas Kore Zuda Abo Bai Christmas Le Kali Mai Chanai Aro Tamo Bokai Ke Sambarong Ke Aro Purbarong Ke Abo Bai Chukonai Abo Le Christmas Kaham Ke Patnai Ma Wali Babu Kini Christmas Jesu Christo Achai mo nisal borok ni salomnya Jesu Christo ni chini pokhao achai mo nisal ongke abo gam na factor ko ang pinasa up o chichoro sa